איז ווייל מיר האלטן מיר זענען אין געטא, מיר האלטן מיר לעבן אין אונזער אייגענע וועלט, און ממילא מיר פירן זיך אין אונזער אייגענע וועג, מיט אונזער אייגענע חוקים, מיט אונזער אייגענע הנהגות, און מיר קוקן נישט אויף די וועלט. ס'איז דא אנדערע וואס טענה'ן אז ווען מיר וואלטן געווען מער אריינגעמישט אין די וועלט, און מער אינצאמעלירט אין די וועלט, וואלטן מיר שענער אויסגעזען, וואלטן מיר בעסער געווען. דאס איז די טענה פון די יצר הרע, פון די מיד אחי מיד עשיו, וואס וויל אונז מקרב זיין צו די וועלט, און וויל אונז אסימילירן פון די וועלט. איך וויל מציע זיין אז יעדער זאל פארשטיין אז די טעם פארוואס די זאכן האבן זענען, איז ווייל מיר האבן פארגעסן אז מיר זענען גלות אידן, מיר האבן פארגעסן מיר זענען אין גלות, מיר רעדן זיך איין מיר זענען וויכטיגע מענטשן, מיר רעדן זיך איין עס קומט אונז אלעס, מיר רעדן זיך איין מיר האבן א רעכט צו אלעס, מיר האבן זיך אפגעלערנט ביי אונזערע גוי'אישע שכנים צו שרייען דיסקרימינאציע, צו שרייען עס קומט אונז. שטייט אין שם משמואל אין פרשת שמות שנת תרע"ז אז דער הייליגער רבי ר' אבינא פון פשיסחא האט געזאגט אז א גוי שרייט נאך א איד, און מען רעדט נישט ער שרייט נאך א איד א קלייניקייט, נאר דברי בזיון זשיד, מיטן גאנצן שנאה, מיטן גאנצן האס, און די איד ענטפערט אים צוריק. אוודאי דארף מען צוריק ענטפערן, יא! וואס איז די השקפה? וואס זענען די השקפה פון אונזערע בחורים? וואס זענען די השקפה פון אונזערע אינגעלייט? לויפן נאך די גוי, שלאג אים, רוף, מאך, טו א טומל! דער רבי ר' בונם זאגט אז טאמער מען ענטפערט צוריק דעם גוי איז מען מעכב די גאולה פון כלל ישראל. א איד ענטפערט צוריק א גוי וואס רופט אים נאך אין די גאס, איז ער מעכב די גאולה פון כלל ישראל. מיר זענען מארגן נאכט דא אין גלות תשעה באב תשס"ט, ווייל מיר ענטפערן צוריק די גויים, ווייל מיר פארגעסן אז מיר זענען אין גלות. ווען מיר וואלטן געדענקט מיר זענען אין גלות, און מיר וואלטן נישט געהאט אזויפיל חציפות, מיר וואלטן נישט געהאט אזויפיל דרייסט, אזויפיל חוצפה, מיר וואלטן געוואוסט מיר זענען אין גלות און מיר דארפן זיצן איינגעלייגט, וואלטן מיר זיך נישט דערוואגט צו טון זאכן קעגן די רעגירונג, מיר וואלטן געזיצן איינגעלייגט. נאר מיר האבן פארגעסן אז מיר זענען גלות אידן, מיר פארגעסן אז מיר בלאנגען אין א געטא, טאקע דארפן מיר זיך נישט אסימילירן צווישן די גויים, מיר דארפן בלייבן באזונדערט אינגאנצן, מען דארף זיך נישט אנשטעקן צווישן די גויים, די גויים דארפן נישט רעדן פון אונז, די גויים דארפן נישט וויסן פון אונז, מיר דארפן זיך באהאלטן אין גלות. דאס דארף זיין די השקפה פון א איד, נישט די השקפה פון א איד איז אז ס'קומט מיר אלעס, אלסדינג קומט מיר, אלסדינג איז געמאכט געווארן פאר מיר, און אלסדינג איז נאר פאר מיר, און איך מעג אלס נעמען, און איך מעג אלסדינג טון, און איך מעג אלסדינג עובר זיין, ווייל איך בין די באלעבאס פון די וועלט. ניין, מיר זענען אין גלות. ס'איז דא א שפת אמת אין פרשת שמות, וואס אנדערע וועלן דאס נישט פארשטיין, אבער איך דארף איבער זאגן אזא שפת אמת ערב תשעה באב, אין לנו לבקש תמיד רק על הגאולה, דער הייליגער שפת אמת זאגט מען דארף נישט אלעמאל נאר מבקש זיין אויף די גאולה, רק לקבל הגלות בשלימות, וכשנקבל הגלות בשלימות אז תהיה הגאולה במהרה בימינו, מען דארף אנפאנגען לערנען אונזערע קינדער. און אונזערע בחורים, אונזערע טעכטער, אז מיר זענען אין גלות, מען דארף זיצן איינגעלייגט, מען דארף זיצן באשיידן, מען דארף זיך נישט מתחצף זיין קעגן די גאס, מען דארף זיך נישט אויסשטעקן קעגן די גאס, מען דארף זיין גלות אידן, מען דארף זיך באהאלטן, מען דארף וואס ווייניגער זיך ארויסווייזן, אז מיר וואלטן געהאט דער סארט השקפה, וואלטן מיר זיך אסאך אסאך צרות. אסאך אסאך צרות וואלט מען נישט געדארפט אדורכגיין. דריטנס, שטייט אין ירושלמי, א ירושלמי וואס אפשר פאר אנדערע איז באקאנט, ירושלמי שטייט אין מסכת, דאכט זיך אין מסכת תענית, פארוואס איז בית המקדש שני חרוב געווארן, שהיו אוהבין את הממון ושונאין זה את זה. מיר זענען באקאנט אז חורבן. המקדש איז געשען ווייל ס'איז געווען שנאת חינם. אין ירושלמי שטייט ווערטער אוהבין את הממון ושונאין זה את זה. די הייליגע גר"א אין סוף סבא דבי יתינא שרייבט די גר"א אליין אז די כוונת הדברים איז אז אויב מען האט נישט קיין מידת הבטחון און מען גלייבט נישט אז ס'דא א בורא עולם אויף די וועלט און מען האט וויל האבן נאך און נאך און נאך גשמיות, מען האט נישט קיין מידת הסתפקות, דאס איז די שורש פון אלע צרות און די שורש פון אלע שנאת חינם. ס'איז שווער צו רעדן, אבער אז מען האט מידת הבטחון ווייסט מען אז מיט עובר זיין שולחן ערוך קען מען נישט מאכן געלט. אז מען גלייבט אז דער בורא עולם גיט פרנסה, אז מען גלייבט אז פרנסה קומט פון השם רועי לא אחסר, ווייסט מען אז מיט עובר זיין שולחן ערוך קען מען נישט מאכן קיין געלט, מיט עובר זיין שולחן ערוך קען מען נישט מאכן פרנסה. אפשר די פרנסה וועט קומען פון א אנדערע צינור, אבער פרנסה וואס זאל ברענגען נחת פון קינדער, פרנסה וואס זאל אויפהאדעווען ערליכע אידישע בחורים און ערליכע אידישע מיידלעך, קען נישט קומען פון עובר זיין שולחן ערוך. עס קען קומען פון לעבן א לעבן פון בטחון. אונזערע געגנטער האבן זיך געצווינגען נישט צו לעבן אן ערליכע לעבן, ווייל מיר האבן זיך געלעבט א לעבן פון אוהבין את הממון, אז מען שטעלט אוועק א סטאנדארט פון לעבן וואס איז אוממעגליך אין די וועלט פאר א אינגערמאן צו מאכן פרנסה צו האלטן אזא סטאנדארט, האט ער זיך אוועקגעשטעלט לכתחילה אז ער גייט לעבן נישט קיין ארנטליכע לעבן אין בין אדם לחבירו בין אדם למקום. אז מען שטעלט אוועק די סטאנדארט למעלה מהשגתינו, למעלה פון ווי א איד קען אנקומען מיט פשטות, מען האט נישט א בטחון אין בורא עולם וואס דאס מיינט הסתפקות במועט, צווינגט מען זיך צו לעבן א לעבן פון די הפך פון ועשית הישר והטוב, און נאכדעם וויל מען וויסן פארוואס איז דא אזויפיל קידס עט ריסק, פארוואס איז דא אזויפיל רחמנא לצלן דברים שלא יעשו אין אונזערע מחנה? דאס נעמט זיך ווייל אונזער חינוך פון אונזערע אייגענע קינדער איז געבויט אויף נישט כשר'ע געלט, און אז מ'איז מחנך קינדער מיט נישט כשר'ע געלט קען נישט ארויסקומען קיין גוטס, אזוי שטייט אין הייליגע איגרא דפרקא, און ס'איז דברים הידועים, אבער די דברים הידועים ווייסט מען נאר אויף יענעם, אבער אויף זיך ווייסט מען נישט צו לעבן אזוי. מען דארף אנפאנגען לעבן על פי תורה און על פי דינא דמלכותא דינא, און אויפהערן דער סארט לעבן. און איך וויל פרעגן איין קשיא. איין שטארקע שאלה, די עולם איז זייער צורידערט, אפשר זאל מען זיך בוחר זיין וועגן וואס מען איז צורידערט, אפשר מען זאל בוחר זיין וועגן וואס מען איז צורידערט, איך האב געהאלטן אז בשעת דער יושב ראש ר' חיים דוד האט געליינט די ווערטער פון אטלענטיק מאנטלי וואלט כאטש א האלבע עולם געדארפט חלש'ן. א האלבע עולם וואלט געדארפט שרייען געוואלד אזוי שרייבט מען אויף אונז אזא חילול השם! וואס האט מען געטראכט ווען מ'האט געזען די פרייטאג'דיגע העדליינס? מ'האט געכאפט א ציטער אז ס'דא א בורא עולם וואס ווערט מבוזה? אדער מ'האט מורא געהאט וואס מיינט?